kacing rumah mai kapat do alam the bangke lapuhilo kedam tang Februari tarik kreathom tarik krepli molom niltum mithang asong ci open si niltum BJP cipe ogdun lo lasinon bang cekloyon trok kepleng kecok arni si itum ke first meet kacipe do mane gathering lasi laso cekloyon trok angbong nitum ke claim kedam pendang lok itum kacetong long le lasi laso aputhak kacethan kacimumi pansi pini nitum kacetong amai pa dolo lasi jasmet nitum media korte phanta kiro parje reklo alang letum nitum kachupha tengpen alang letum nitum longan nangka humri apot kardom parje reklo lapen nitum kedam tang nitum BJP cipe ogdo nahut nitum manpeng kido kaching honai CM sar tuluram ronghang nitum phan ning kapathe alam si nitum phan nang than nang mun pen si nitum BJP along ke akimi ake ban pu cipu pe pin pen si nitum phanta welcome lo la si ciplak nang ne ciplek nang ne pusi halasut nitum phan ning kapathe pen nitum phan nang chingwai lin lo la so teng pen nitum bang harup li athak nitum surrender lo lapen nitum cipe ogdun lo lapen ke laso aphita nitum phan kedam tang pai nipai tarik cap arni tame CM sar nitum phan interaction program nang bilo arboretum along laso arni tame nitum chorapet junrapet nang puse nitum phan nang phalo bons tame halaso arni bangke penangan natum nang chetong dun thek thedet ason si mandat lo lasi azhatum kamang hu lasi halaso alam tame nitum pini cepet klar lo nitum angbong lasi halaso arni kaning zeta akimi ake ban cipunang ne ceplak nang ne lasi claim rapet dam rapet na pu alam si alang ning nang pet helo lasi non pini arni nitum kacing rumbang ta lasi kedam tang alang letum athima bangke peace unity and development pu athak kedeng ponsi penangan areli pen ke penangan meeting ta padolo lasi peace pute ningkang sam lapen unity pute kacingri lapen ke development pute kacing thur lasi laso kacing thur jong si ave pute neta ning samse jong si ning samse te chingri un e pu alam la lasi peace unity development halaso award jong si complete plote e tumpini kacing thur ta kwansi etum rong rublong kilita laha so aputak ta nitum che tham chi mumlo athema kedam tang nitum ka the bayong along interaction program ki bi hota me lapen ke nitum ki join hota me memorandum pen danglok ason kachuning alu nitum ki pilo lasi ephong phong ni lo nitum kachi humri dam si kwan angdeng lo nitum phan ala solar light pen ke nonson main road pen kilometer silong sen gravel la pen ke lason thak thak si ringwell la si itum non ka chethan ka chimum bang kwan si kilelo pen ke kwan si ke claim nang ji dolang ma la si ne tum prabjing pen pini pina parlos ta me ne tum CM sar aphan ka chetong damji alam bang ke lapu helo alang ning nang ka pethe pen ajok si ne tum non ta epengvet eklaivet do thiblo la si halaso ateng pen si non ne tum lumba jong kang local MSC ata alang lita mathanangji je area tin apiastin a president a secretary tumta matha nai party menangji pen ke party ingtang nangje pote ni tum kedam tang nil tum det alilo la se kedam tang ko an ne chepe ogdun ma joining kedenga tumta penangan kachuning ri alodo penangan ke kisung kiduk alam pen si alang tumta development claim mi pustame sorkar la si pini central along tame BJP state along ta BJP district along ta BJP ki claim ki un e ason ke thang ta ve la si claim un la si non ne tum ta la so alam aputhak si tum kachingwai la so aputhak si tum kaching room la si non prabjing pen ne tum appointment NG appointment ke en nang ne tum phane kai kita welcome ahem ke kai kita etum phan ke open monsta mene tum ke special talks ke doji phansi ne tum CM sar phan lapen ke local MSC ta nang chetong duni phansi ne tum chuning riji athema local MSC angkang long lapen ke alang area long a constituency long administration long
ele tum phanta nangke plek avidet nangji pen ke alang lida chini nangji non oruno doi ta ho a area tin si palle reblo ps long ta pare reblo la son ta thasi kam jama puta kan sa me ne tum phanta nang chingwai pon nangji la pen ne tum phanta nang pek pon nangji ko alam si ne tum non pini nangli tum phan pen ke tum kote ingje tum pen ka chingru ma mai bangga la hello BJP chipi ogdun det pen ne tum penangan awareness program ta damlo arong ta damlo laso alogo ta niltum ake joy pen niltum methanga khiadat kachirung pen voter ID asona ka preka documents ta netum simar pilo lapen ke laso ka simara long ta me netum thanga fana scheme ta long nela la sihala kaching thur arong long kaching thur pu bangke netum penangan allo chipi dun lo la sinon alang tum bangke dengpon lo claim pon lo la si kuanang deng ne kil mane kichok kuanang deng to la so puta kaseng son ne netum kedam tang abang ke ching wai dam lo la si la so puta bange klar dap mane netum berta bang long lelang la si la so berta klar dap netum kachini thekji phan ko anang deng si ke lelo ko anang deng si ke claim lo ma ku netum prabjing pen la so puta bange netum chingwai da mi siam sar phat la hello cheklojon trok ra nikep ni krep hodolo BJP chipe ogdun det pe nilitum kelong ason bangke aprang si bangke nilitum job hala arunodoi pulola tame incomplete lang henon penangan tumlong lela laso det penke hemso tame geotech claim lo la si geotech tame non ko anang deng si netum non matke netum la incomplete lo la an kilong lo puke netum non matke kelonga tume long lo sitame non netum ke join lor apias arong pen bangke niletum lason claim long lo lason dam long lo niletum aprang kwane development bange claim lo ta hai ba claim lo lasi non netum join det pen bangke niletum phan kachit chak la pen ke claim bangke non mat ke netum completely bangke klar dak pen ke netum thangta theklong lelang bangke niletum CM sar bangke kaikita ningje bomlo ceplek nang ne claim ra pet noi pu lasi alang li phane choro parpik lo bons tame ajaha ka president a secretary atum bangke kamatha ko solo ne sitame nilitum area ba apias along ke claim dun kachipi ok dun akimiatom phan bangke asap so mane kapar jujiason si ki ong dokok ti polote la bangke mane kaceplek ason si mane mandet po alam la si la bangke kali det nang po posi ne tum local MSC phanta prabjing pen la so putak bangke chingwai nang kok po